Luar biasa Minicon. Memang ada perbedaan ya. Bahwa alat Minicon ini sangat bekerja dengan baik. Terasa banget bedanya. Minicon itu bagus ya buat stabilin arus motor ya. Minicon motor ini sangat membantu sekali. Dahsyat. Luar biasa ya. Luar biasa. Luar biasa. Federasi seperti pakai gas spontan. Jadi motor yang tadinya lampu sen mati, lampunya depan redup, sekarang lampu sen nyala. Ada perubahan dari mulai getaran mesin agak lebih halus. Bahkan tarikannya pun sangat enak. Terutama dari starter. Awal starter itu biasanya agak berat dan agak lama. Ini ketika nyalain starter langsung hidup. Suara mesin lebih halus. Kalau dari kecepatan sih ada penaikan ya. Tarikannya mulai bagus, terus stabil Pak. Klaksonnya hidup sekarang. Ya, tadinya klaksonnya mati. Ini kontakannya jadi lebih ganas ya. Dan tarikan juga lebih spontan ya. Pukul gigi pun sangat enak sekali. Yang tadinya motor saya di tahun 2016 tidak bisa bunyi klaksonnya, setelah menggunakan Minicon bisa. Ini biasa agak berepet di awalnya, sekarang sudah langsung jos. Gitu ya. Emang